saja lomba hari ini ya, supaya kedepannya penuntut banyak masih tambah maju lagi, memang mantap. Cuman apa? Cuacanya aja kurang bagus, cuacanya yang masih. Ya semoga baik sahabat aja ya. Aman aja lah. Oke. Mantap aja nah, dan sukses ya. Oke. Ya, alhamdulillah pesertanya full walaupun cuaca kurang mendukung. Semoga lancar ya. Ya mudah-mudahan sukses, cuaca cerah. Oke. Ya ramai. Sip. Gimana Pak tanggapannya atas lomba ini? Ya mudahan aktivitas Mania lancar lagi. Oke. Lomba ini cuaca cerah. Oke. Tanggapannya ya mudah-mudahan aja kondisinya bagus, jadi rame banyak. Oke. Salam Mania Pak. Salam Mania. Oke. Sip. Lomba saat ini alhamdulillah bisa diikuti walaupun masih kondisi COVID. Ya. Insyaallah harus rame ke depannya. Oke. Salam Mania Pak. Salam Komentar. Mas, pian deh gimana Pak Haji? Raya. Oke. Tanggapannya atas lomba ini apa Pak Haji? Ya silaturahmi lah dulu kan, yang penting kan dulu kan. Iya. Dari kawan-kawan. Semoga sukses lomba hari ini ya. Ya tanggapannya atas lomba ini apa? Mantap aja. Tahu. Bawa enjoy aja dulu. Bawa bahagia aja udah kita ya Allah. Bawa bahagia aja udah kita ya Allah.